17, ga 70 ani ora, tanto. 70 ani fa, che miseria, varda. 70 ani. E no vol ndar in pension? È del 6, del 6. Pena compì ieri altro. Pena compì ieri altro qua, 70. Oh, comunque. Che ga insegnà so papà, diseva, che ga inparà. So papà. E che mestier faseva so papà, alora? Che lavorava senpre in fornasa anca lu. Ah, alora, e dopo, quando iera in pension, faseva sto mestiereto qua. Ho capito. In fornasa da chi lavorava? Da Gregori. Da Gregori. E lu che lavorava? E mi anca go lavorà da Gregori, e dopo me so licensià, so ndà a Tognana. Ah, senpre fornasier. Come se ciama el mestier de queo che lavora in fornasa? Come se ciama? Fornasier. Fornasier, na volta se ciamava la fornasa de Gregori, fornasier. E de là se ciamava operaio. Ho capìo, ma sta erba qua, che erba xea che serve pa... Questa qua serve pa i carei, pa i carei. Esca, come se ciama? Esca. Esca. Solo che esca serve? Esca e basta. E se taia in? In coso? In agosto? In agosto. Se trova. E i primi no crese altro e ora a trovarla in agosto. E pa su, a metà agosto, se seca al sol, come se fa? L'ombra, in parte se seca l'ombra. Sì. L'ombra che se seca dentro, che xe più umeda, dopo là. Na volta ndava a torse lu, ora, ga dito? Eh sì, na volta ndava a trovarme. In che zona xe che le trovava sta esca? La trovava sui vae, da vicin Camarotto in fondo, che xe tute che vae in fondo qua là. Là, de Sila, che xe dei vae, che xe tuta esca. Cioè, no, qua a Casier, qua a Casier? No, Lugnan. Ah, Lugnan. Lugnan, là xe tuta esca. E anca drio i fosi, na volta vegnea su tanta esca, drio. Drio i fosi vegnea su tanta esca. E deso? E ndava a trovarme anca drio i fosi, deso xe tuto mestier che no se vede deso. Parché? Xe tuta in mezo a l'erba, in mezo, che no se pol pi trovarla deso. Ah, qui a Tosai. Fin a Tosai, che inparai? A Tosai. Quando che gavea 8, 10 ani, e po pare che fasea che mestiere, me ga insegnà, e lu lavorava anca lu, fornasa, e mi, ore perse, vegnea a casa da scola, cusì, pian pianeto, ndava a torlo, e ghe i carei, ndava in serca tole, ndava col careto na volta tole, col careto ndava tole. Ora che pa i case contadini, anca se ndava a lavorare, ndava a lavorare anca dopo che iera in pension, anca pa i case contadini ndava. A i carei, e le fasea anca noi. E stava là de note, ora? No, de note no, de giorno solo. Andava in giro, gaveva i so clienti o cosa? Sì, lo ciamava? Sì, no, lu ciamava. Sopratuto par i contadini lavorava? Sì, sì, par i contadini, e anca par operai, anca par gente, par fameje, insoma. E deso par chi xe che le fa lu deso? Questo qua xe par el bar centrale de Losson. Ah, sì? Tute le ga fate ancora na volta, ma i gavea tuto roto, no so se sia stai i gati a romperle, o i dixe che sia stai i fioi, co le scarpe, le gavea tute rote. Quanto dura na carega se no vien rote dai gati, apunto? Quanto, na inpaiadura cusì? A pol durar anca 10, 12 ani, se no i gati che ronpe. 10, 12, anca 15. E quanto tol, par na curiosità? Tanto na curiosità, de una cusita. 15.000 franchi. A inpaiar na carega? Eh, sì. Parché ci vol tanto tempo? 3 ore, no pasa, de più de 3 ore, no. So papà doperava 3 ore? Eh, sì, dai, su le 3 ore, dai. Na carega normale? Na carega normale, na volta iera anca manco, e iera anca pi picoli, sentari pi picoli na volta. No iera sti sentari qua. No iera gnanca sti sentari qua na volta. Parché iera? Iera carega intiera cusì, un bagno cusì, iera na parte. Che diferensa xe tra queste? Che... Da qui a qui pasa diferente, ma... Cioè, de cosa? Parché iera na volta... Iera de sentare pi picolo. Ah, e iera pi facile lavorare? E iera pi facile, sì. Pi facile, no? Ma se faseva pi presto, voleva manco tempo, no? Ma... Se voleva manco tempo. E lavorava co la carega intiera e tuto, ora? Sì, co la carega intiera, cusì. Ah, sì? Sì. No taià a pezetini, un toco cusì, come deso, ora? No, no, no. Deso che solo che sentare. Deso sentare. Mentre na volta lavorava co la carega e tuto. Sì, co la carega e tuto intiero. Iera pi dificile, però. Se sa che iera pi dificile. No, co la carega no, se sta manco co la carega. Col sanciale xe pì difisile. Parché? Parché bisogna tegnerlo sui danoci. E invese quea? E invese quea se mena torno, senpre torno. Come che meno torno el sanciale qua. E no xe pì granda quea da menar torno? Eh no, se fa questo, manca, se va mejo co la carega. Ah, quindi che xe na inovasion alora rispeto a na volta. Adeso. Se va mejo co la carega. Ah, 3 orete che vol farlo sto lavoro qua. Eh, sì. E quante... 3 ore e anca.